Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah sallallahu teala aleyhi ve alihi ve ashabihi ecmaîn ve yevmil ceza. Şerha Minhacı Mehellî behsa ku însan werin ba hakim, dewranişê hakim el qarşî wan çawa be? Ah. Belê. Fasl. Liyusewwil qadî wucuben ve qîle îstihbaben. Bira misêwa bike qadî, hakim, teswiya wucubî ve yaxud îstihbaben. Teswiya beynel xesmeynî fî duxûlin aleyhim, duxûla li serê bira wan eşît bike. Çawa? Îzin bide ji her diya re, ji her du dawaciya re fî duxûlê. Beynel fî duxûlin ve qiyamîn lehuma û ji ber her diya jî re. Seyda bi en ye'zene Seyda bi en ye'zene lehuma fîhî. Bi en ye'zene lehuma îzin bide ji her diya re fî duxûlê. Tamam. Fî duxûlîn we qiyamîn lehuma û ji bo her diya jî ra. We nezerîn îleyhima li her diya jî bide. We îstîma'în li kelamîhim guhê xwe bide xeberdanê her diya jî. We talaqetî wechîn lehuma bira ji devilken be ji her diya re. Tamam. We cewabî selamîn mînhuma hem dawacî him ê dawa lê tê kirinê. Ya selama her diya jî cewaba wan bide. Yanî ne ku yekî bide yekî fazla bide. Ne. We meclisîn, meclisa wan jî wek hev. Çawa? Bi en yuclisehuma, her diya bide rûniştandin în kana şerîfeynî, eger însan nê. Eşraf bin. Îlerî gelanê bajêr in, beyne yedeyî, pêşiya xwe. Ew ehedehuma an yemînîhî wel axer an şîmalî, yekî bide kêleke rast yekî bide kêleke çep. We keza saîru enwaîl îkramî, başka çeşîdê îkramê jî bi vî awayî. Yanî çi bike bila îkram ji her diya. Erê ferqê neke navbeyna wan. Belê. Fela yexusse ehedehuma bi şey'in min aj enwaî îkramê, bila yekî xasê tiştekî neke. Ev weka ev weka ev weka ev heta dawî. Pekî yekî misilman yekî xeyrê misilman her du hatine mehkemê ew ê çawa bin? Asta'rafu muslimîn ala zimmiyin fî îsmî. Yani kê misilmanê parîkî ji kê zimmiyê daha yüksek. Çawa? Bi en yuclisel muslime aqrabe ilel qadî. Yanî demekî çiqa meriv nêzî qadî be ewqa deme nê ewka meriv ciyê meriv bilind e yanî. Îca bira pa musulman payî nêzî qadî be yanî ku wî awayî pa ciyê qadî wî wî şerefa îslamê loma tu nêzî qadî. Kema celese Aliyun radiyallahu teala anhu ve an cemî'is sahabeti, rûniştiye bî cendî Qadî Şureyh fî xusûmetin lehu dawakî ku Elî re Muawiye Yehûdîyin digel zilamekî Îsraîlî. Rawahu el-Beyheqî. Wesanî wel as'rafu muslimîn dibê qarşî as'ê yusewî beynehuma fîhî di meclîsê de ê wek hev bikin. Yanî yehûdî û musulman be jî ê wek hev bikin. Belê. Bila wisa be. Ve yeşbehu kema fi rawdati ke asliha en yecriyel xilafu fi sairi wucuhil îkramî. Benzer e diya Wekî di rewdê de jî heye û di eslê rewdê de jî bi xîlaf di cî û ci wechî îkramê di nêka de jî yanî tamam dawacî ne ama parîkî hînkî deyera musulmanê îltîfata musulmanê parî zêde. Belê di başqa ciyê de belê. Weya jî weke çimkî esih heye. Belê. Fazahirun ennehu ye'ti ala kullin minel wecheyni, ser her du wece, wecê îstihbabê û eyl wucûbî wel îstihbabî sabiqanî, hinîka go wacib e hinka go mustehab e. Tamam. Eynî eviya jî di heqê musulman û kafirê de cûsa ye. Me. Ve izâ celesa beyne yedeyhi mesela diyelim her birî pêşiyê de rûniştin. Wan da rûniştandin ya ew rûniştin. Wê gavê felehu ji hakim re en yesmite xeber nede heta yetekellem, heta ew xeber. Tamam. Û zatî beva dawetî ne û zorê gihîştine ba hakim ew jî patla bî. Erê. Welehu ji hakim re ye en yeqûle bibêje liyetekellemil muddeî minkuma dawacî kî ji we ye xeber bide. Fe îza îddaa talebe xesmehu bil cewab. Wexta ku muddeî dawa kir ku heqê min ev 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 ev, talebe xesmehu ê hakim taleba qarşî muddeîyê bike bil cewabê bûrin. Ev ya vê dawê dike kerem ke cewab bide. Erê. Fe în eqerre, eger muddaa aleyh got temam tiştê ku dibê rast e, fezake. Ji ra îro ji bo dawa qediye. We în enkere, eger ku bê na, felew ji hakimê re heye en yeqûle lil muddeî, ji muddeî bibê eleke beyîne. Şahidê te hene? Yanî ji vê dawa ku tu li vî dawê dikî heqa dawa dî heqî dibî mêrikî dibî şahidê te hene? Belê. Û en yesmute jî. Hakim kare bisekin, dengê xwe neke. Fe în qale lî beyînetun, eger tu bê wele şahidê min hene, ama we urîdu tehlîfe. Ez dixwazim ez dî bidime sûnkî statîstîkî wî xim paş. Felew zalîke ji muddeîyê re viya heye. Çima? Li'ennehu qed la yahlifu, car heye belkî sond nexwe, we yuqirru, qebûl ke, fe yestexnî l-muddeî, An îqametil beyînetî. Xweş. Mustexnî dibe an îqametil beyînetî, îcar bi şehada rakem dibe. Mele. We în helefe, eger muddaa aleyhî sond xwar, ama ew ê şahida rake muddeî, We azhare kîzbehu û ew ê kîzba wî belî kir. Mele. Felehu Na na we in helefe Seyda cewaba wê hê natiya. Cewaba enê hê natiye. We in helefe eqamaha we azhare kîzbehu. Felehu fî taleb Wa in ankara felehu en yekule lil-muddaî eleke beyînetun ve en yesmut fe in qale li beyînetun ve erîdu tehlîfehu felehu zalike. Cewaba wî ev e. Ê felehu zalike. Ê ca disa bêje. Binere. Wa in ankara eger ku mêrik dawa înkar bike tiştê ku muddaî tu li min dawa dikî ev tiştî ne rast e. Heqîqetê hewa li min tune. Wê gavê felew ji hakim re heye en yeqûle lilmuddeî eleke beyîne. Şahidê te heye. We en yeskute. Hakim biçe dengê xwe neke behsa şahidin neke. Fe în qale lî beyînetu eger muddeî bê şahidê min heye ama we urîdu tehlîfehu ez dixwazim wî bidime sondê felew dayî. Derî şahida bîne wî bide sondê kare. Ew yê dikir. Çima? Li'ennehu qed la yehlîfu sond naxwe we yuqirru qebûl dike feyestexnî l-muddeî muddeî an îqameti beyînetî îqama beyîna îhtîyac nake. Ve îca we în helefe. Muddaa aleyhî sond xwar ku efendim tiştê ku tu nisbet dî bal min ve ji heq derewa dîtî. Eqamaha ew ê îca we în helefe eqamaha ew ê muddeî şehada rake we azhare kîzbehu ew ê kîzba wî bide zahir bikin. Felehu fî tehlebî tehlîfihî xeredun. Ji muddeî re di taleba tehlîfa mudde'u aleyhî de xayekî heye. Yanî kare me. Ew qale la beyînete lî. Muddaa, hakim ji muddeî re got ku şahidê te hene? Got na. Ew zade aleyhî la hazîreten we la gayîbe. Ne şahidên hazir hene ne ên ne li vir. Ve halefehu wî da sondê. Çawa? Wexta ku bê şahid kirin dawa sond dere ser muddaa aleyh. Tamam. Sümme ehdaraha paşê hazir kir wela wa şahid hene qubilet bila siha ku şahid bên. Çima? Li'ennehu rubbama çimkî muddeî carna lem yarif lehu beyine. Şahid ji xwe re nizane ku hene. Belkî paşê derket wa me li filan derê filan îşî kir û filan berê bi hev re wî îşî kir, haya te ji me tune bû em jî bawer bûn wa we dî wa wiha kir. Wela bilirî ye. Bele. Li'ennehu rubbema lem yarif lehu beyineten ew nesiye ya ji bîr kir. Thumma arafe berahî. Ew tezekkere bîra wî ket. Me got. Ew çaxê sonda mudde'u eleyhî ji kîsî wî dişa. Bele. Kîsî wî dişa. Ya qubilet fil asah ve sanî qewlê dîdîya piştî ku la yuqbel. Carkî got şahidê min tun in. Piştî ku tun in carnêka rabe şahada re ke qebûl. Çima lil munaqadetî. Çimkî kelamî bi xwe û xwe tersena hev tê. Cara ewil hakim jê dipirse dibê tun ne. Cara didîya efendim radibe piştî ku merî son dixwe şahada xwe. Îlla ku li gorî qarşî esrehê ku qebûl bibe, en yezkure li kelamî tewîlen ku gotina wî ya ku tuneye demek de tewîlkî bîma dukîre ew tewîlê tiştê ku me gotin mîn cehelî wela min nizandiye şahidê min hene ya ew nisyanî ya min ji bîr kiriye ew çi wisa bibêje qebûl dibe weyla qebûl nabe li gorî qewlê didiya. Wein qale la beyinete li hadireten ku şahidê min hene ama şahidê hazir tune ne. We helefehu muddealeyî da sondê thumma ehdara piştî sondê da rabû şahida hazirkirinê qubilet cezm. Ey qebûl bû. Felealleha hadar. Yanî umîd şahid hazir in, tî hazir in bila şadeya xwe. Ve cezeme el-Begevî fî meseletil kitabî cezma bil qebûlî. Şahid qebûl dibin. Çawa bil kitabî? Ve hekel Meseletil kitabî. Çawa mesela kitab? Mesela kitabê de ewilî gotin ne, paşê anî derxist şahida, gote ku şahid bên piştî tune derken paşê bîne meydanê gote qebûl dibe. Yanî esra û xeyrî esra ye. Erê. Ve hekel Xezalî û fî el weceynî qebûl dibe nabe du wecî. Kireş bû jî du wecî. Belê. Ev ya tabî dawacî bi do bin. Mehkeme du hez kirine mehkemê kes nikune zêde ber derî dawa e. Ve îza îzdeheme xesîm, xusûm, gelekî dawacî di ber derî pir dibin, îzdîham dikin. Tev jî muddeûn e, dawacî ne, quddîmel esbeqû fel esbeqû. Çawa re? Ew evê ku berê hatiye ew ê ewilî ew bêhtir xwe. Di peyî de sira nemayî. Fe în cu'ile el-esbeqû. Eger kî berê hatiye nizanbe. Ew ca'û ma'a bi hev re hatin. Uqri'a beynehum ew pê qur'e kirin. Ve quddîme men xerecet qur'etuhu ê ku qur'a wî derkeve ew ê ew bê. Hada ew dere hundir îza lem yekun fîhim men zukire fî qewlîhî ew jî wexta ew ewanê ku ana wê bêje musenif behsa wan bike evan merva tune. Evan merva hebin Qur'an nabe ew ewlî van merva bîn tune. Oldu? Belê. Ew kî ne? Vana ne. Ve yuqeddemu misafirûne mistewfîzûne şeddu rîhale. Ew wan misafirê ku. Hazirkirîne û barê xwe ji dandine û wê derkevin herin, a liyexrucu me'a rafeqetihî, ji bo ku bi hevalê xwe bigihîne hevalê xwe bi hevalê xwe re herin jî, a evana bêne miqedemkirinê ela muqîmîne. Tamam. Li ser ê ku ehlê paşê. Tamam. We nîswetun ela rîcalî. Jin hatine mehkemê, zilam hatine mehkemê, em ê ewilî jina berî mehkemê. Em ê ewilî herin îşê xwe biqedînin, paşê. Yanî mehasinê şerîetê xweş e. Ev ya di her tiştek meriv bikeve surayê, di her tiştî de geçerlî ye. Ev ya mehkeme, em behsa mehkemê dikin, sira bi nêkar nizanim. Wela ku ana sira bi ne pîrek a, pîrek kesê di hindir de nane, tev berê xwe. Mele. Ve in teexxeru el misafirûne wen niswetu fil mecîi ilel qadî wekî dereng jî hatibin, dîsa misafir û pîrek li pêşiya ehlê baş in. Ma lem yekthurû ku pir nîn bin a, yek ji do bin bira û pêşî. Mele. Ya pir bin ew ay. Mele. Ve yenbeğî kema fi rewdeti ke asliha en la yuferriqe beyne kewnihim muddeîne ve mudde'a aleyhîm. Pir nake. Mele. Çi muddeî bin çi mudde'a aleyhî bin ferqê nexêkê. Mele. Misafir bin sira wan, pîrek bin sira wan. Mele. Ve teqdîmuhum caîzun ruxseten. Teqdîma misafira pîreka ruxset welalan caîz e, ne ku gerekli ye. Ve qîle wacib. Wextare fi rewdeti ennehu mustehab. Fe in keserû ew kane el-cemî'u misafirîne ya ew cemî'u nîsweten, jinin, fe teqdîmu bi-sebqî ew el-qur'etî. Kî berê hatibe belê. Deha pîrek hatine mehkemê. Ê tiştî ca pîrekî ra vê bi sirat be. Mecbûr tê qur'e kî ya kî berê hatiye sirat. Belê. Wela yuqeddemu sabiqun we qari'un illa bi da'wen wahide. Ha, di sê da'wê wan e ne? E. Sabiq û qari' nayê teqdîmkirinê illa bi da'wa wahide. Ev da'wa heke bi hev ra be, mecbûr ew ê ew bîne. Belê. Çima? Liella yatûle alel baqî, serê pêka dirêj be. Pir xweş. Belê. Weyelhaqu bihima bi sabiq û qari'ê el musafir. Tamam. Bi îhtîmalin lirrafi'î, bi îhtîmalekî ji rafî. Yanî yek misafir e, yek êlê bajêr e. Were. Ê tu em misafirê teqdîm bikî, ê bisekine heta sira êlê bajêr bê. Tu feyde tê tune. Yanî çend dawayê wî hene? Dawa wan yek e û em hev re bîne. Belê. Ve keza el mar'etu, pîrek jî wisa ye. Yanî jinik û mêrê xwe bin, sira jinikê ye, pêşî heqê jinikê ye, tiştek ew mêrik bi hev re dawetî bin, ew ê mêrik ji bo xatirê jinikê wî çi beriye. Ema di daweka xwe de ê li pêş be ha. Belê. Sê dawê wê bin na. Dawa wî yek be, tabii ser dawayê xwe. Qale, Rastî gotiye, Ve yehtemilu en yuqeddeme bi cemî'i de'awahu ve De'aweyhi, bi cemî'i de'aweyhi. Yedurre bil baqîne idrarun beyyine. Belê. Îhtimal en yuqeddeme bi cemî'i de'awî. Tamamê de'wa da misafir, dîrek, xuya ve ve la erci'u fi rewdetî ama in lem yedurre bil baqîne zirar negîne. Idraran beyinen. Belê. Belê. Idraran beyinen ve illa Feyuqeddemu bi wahide. Zirar hebe feyuqeddemu bi wahidetin ji bo ku sunet bê cî em ê ewlî jinek têkine hundir paşê ya em ê siralameyê bikin. Belê. Ve yehrumu ittihadu şuhudin muayyenîne la yeqbelu gayrahum. Heram e îttîxada hinkî şahidê bellî ku ji xeynî wan pê ve şahada qebûl neke wî heram e. Men. Hakim. Lima fî min et-tedyîqi alen-nas. Yanî ez ê herim her muameleyê ez ê bikim her bi şahidê hakim çi bikim? Ê ku hakim. Men. Vê da tengasî çêdibe furut çêdibe. Bele. Ve îzâ şehide indehu şuhûdun. Bele. Min kalba hatî hakim şadeyî da. Fe'arefe fîhim edaleten ew fisqen. Dizane ku evan şahida adil in o ya fasik. Bele. Amile bi ilmî fîhim. Erê bi ilmê xwe emel bike. Bi ilmê zanebûna wan, zanebûna hakim di heqê wan de. Eger ku zanibe adil in ê bi ewa wan ê emel bike. Zanibe fasik in bi şadeya wan emel bike. Bele. Feyeqbelû qebûl ke şadeya men arafe edaletehu ve yeruddu men arafe fisqehu. Bele. Ê ku zame fasik e ê şadayê qebûl neke. Ve îlla ey ve în lem ye'rif fîhim ma zukire ku adil û fasikî wecebel îstîskau îstîska wacib. Yanî bişîne filan filan meriv filan dawê de têne dibin şahid. Ewan însana cemaeta gund a îmam filan heyeta wan ewan meriva şadeyê ra uygun dibîn dikan. Men. Bi en yektuba, hakim binivîs, bima yetemeyyezu bihi şahidu vel meşhudu lehu aleyhi. Malkê ku pêş hevdu dixetin şahid ê ku şadeyî jê tê dayînê ê ku şadeyî eleyî wî de tê dayînê. Minel esmaî wel hîrefî we xeyrî. Ji nava, ji sin'eta xeyrê wan. Filan keso îmam şahid e, filan keso dikancî şahid e, filan keso tucar şahid e awa ye. Ve keza qedru deynil meşhûdî bîhî, miqdarê deynê ku şadeyî pê dayê tê dayînê ku ev qa pere ye. Ala sahî wî jî dikin. Wesanî sahîhe qarşî la yektubu qedrê deyn nanivîsî. Çima? Lienne l-edalete la textelîfu bi qilletil malî ve kesretî. Doğru mu? Erê. Yanî edalet bi pirbûna mal û bi hindikbûna mal têkişî nabe. Adil be adil be, ne adil be ne. Ne. Fela. Tetecezze'u. Fela tetecezze'u. Fela tetecezze'u. Ne wisa? Eh. Nayê fehmkirinê, nayê nayê qutkirinê. Men. Wel ewelu, qewlê ewel, yê ku ve qedru deynî jî fil meş'ale sehîh, qewlê ewel ev e. Qale, ala teqdîrî teslîmî zalîke, ser teqdîra ku em ya qebûl kin yanî qedrê deyn jî bibêjin, Ala teqdîrî teslîmî zalîke zîkrul malî atyebu li qelbil muzekkî ve kesîru ecderu bil îhtîyat. Efendim evê dawa dawa malîye binê ha teşte hebe muzekkî yê ku evê vî merivî şadeya ye bide. Şadeyî di heqê mal de ye. Eger ku tu wî tezkîye bikî û wekî tezkîya te nîbe tu jî ku hevalê hevalê vî gundî. Ya ku pir me mal, tabî kî da îhtiyat dibe zêde û hindik be parî kî weke gotinê îhtiyat zêde dibe. Ve yebhesû, ew ê araştirmiş bike qazî, bîhî ey bîma yektubû, a ve yebhesû muzekkiye, ew ê araştirmiş bike ê ku vana tezkiye bike kî ye. Yebhesû an halî men zukîre fî qebûlî şahidî. Fî nefsîhî ve hel beynehu ve beynel meşhûdî lehu ew aleyhî ma yemne'u şehadetehu yanî filan merivê ê bê filan dawê dawacî meşhûdû lehu ev e meşhûdû aleyhî ev e di vana de exrebatîkî wan nêzîkbûnîkî wan bi hevdu re heye tune qayîrmekê wê çê bibe çê nebe evana tev hakim ew e ji mizekî bipirse. Ew edawetî ya dişminayîkî heye tune vana tevê. Sümme yuşafihul el-müzekki bima inde. Men. Peyda îcar piştî ku van araştirma tev ew îcar müzekki bi xatî re xeber de şifaen tiştê ku li cem. Men. Yanî bi nivîsandinê nabe. Yanî ê bê li ba hakim bêje di heqê filan merî de bilgî ji min xwestiye halî wî ev ev ev. Men. Ya welana. Hindik maye dersa me Seyda bira biqede. Hindik maye bira biqede ziman. Wê halê ana wê çawa be? Belê ziman. Hindik maye bira biqede hadê ya Allah. Weqîle tekfî kîtabetuhu lehu, kîtabeta muzekîyê ji hakim re. Belê. We şert û şertê muzekîyê ke şahidîn wekî şahidê, şertê şahidê çi mîlke? Belê. Maa marîfetî el cerhe we te'dîle esbabe. Yanî şahide ev ya qebûl nabe çima nabe, qebûl dibe çima dibe. Tamam. Liennehu yeşhedû bihima, çimkî ew şadeyî dide bi qebûl û neqebûlê, cerh û te'dîl. Belê. We şertu ke şahidîn û maa marîfetî el cerhe we te'dîle û we xibrete batinî. We xibretu batinî men ye'dîluhu ew yecrehuhu. We xibretu batinî maa men yu'eddiluhu ew Ma'a tune seyda lo. We xibretu batinî men ye'dîluhu. We xibretu batinî men ye'dîluhu. We xibretu batinî men yu'eddiluhu ew yecrehuhu. Tamam. Li suhbetîn ew cîwarîn ew muamiletîn. Tamam. Xebera îkê evê ku dike dibê adil e we ya wî ji şatî cerha wî dike dibê şadeyê re nabe. Hêja xebera wî ya di hundirê îkê wî merivî re gere hebe. Ya îja ew xebera wî ji îkê re bi çi ye gere hebe? Li suhbetîn ji bo hevaltî pê re kiriye, ew cîwarîn ya cîrantî pê re kiriye, ew muamiletîn. Çima? Liyeteetta lehu ji bo ku îmkan bibe ji muzekî re et-te'dîl û ew cerh. Te'dîl û cerh jê re îmkan bibe. Weyla ku bi îçê wî nizan ama li çarşiyê wî dîtiye bi çarşiyê wî dîtinê evî meriva adil e ne li adil e ji ku zan? Yanî du ez çûm dewkê ser cadê bûm ez çûma camiyê yek hat ba min rûnişt jê pirsî min got tu ku ez çûme camiya mezin. Min got xêr e ba min dera tev camî nîn min got na ez çûm camiya mezin. Min got özelîka wî kirmekê ji binî derneket got ya got ez Ordûlî me. Min got polê jî got erê min got tamam Ordû. İştirak-ı lafzî şehadetîn ne var e? Şert e lafzê ku ez şahid im, şehadetîn mînhu feyeqûlû, Muzekî ê bêje eşhedû ennehu adlun ew geyru adl. Li keza ji bo vî îşê. Ve qîle la yuşteretu lafzuha. Ne var e? Lafzê şehadetê ne lazim. Ve ennehu yekfî huve adlun ma'a lafziha, lafzê şehadetê jî. Ve qîle yezîdu aleyye velî. Velîyun. Yezîdu aleyye huve adlun aleyye ve adlun lî ya va bibêje. Ha velî, aleyye velî. Dibe ku zêde bike belê. Ve ve alel ewwelî tekîd. Erê, ji xwe. Ev Yanî ji bo ku biye şadeyê di muadile ya kullî û aleyî bibêje têk. Belê. Ve yecibu zikru sebebîl cerhî. Belê. Ev ya çima şadeyê ra nabe? Lil îxtîlafî fîhî çimkî îxtîlaf cerhê de ye bi xîlafî sebebî te'dîl. Sebebê te'dîle îxtîlaf tune ama sebebê cerhê de îxtîlaf heye. Belê. Ve ya'temidu fîhî ey l-cerhî î'timada el-muayîneti. Ya mutewatî evî mêrkîş piya bîskî. Tamam. Ewîl îstîfadete. Men. Ya her kes bê vî mêrkîya nêka di çarşiyê de nan dixwe, li nava çarşiyê nan dike devê xwe dixwe û çerqo digere û filan tîpê xwe tezî dike û. Îstîfade ewelen. Erê lê her kes dibîne. Men. Ve yuqeddemu ale't-te'dîlî, cerh miqeddemê li ser te'dîlê. Çima? Lîma fî di cerhê de min ziyadetil ilmî, ziyada îlmî zane bûye. Fe in qale el-muaddil, muaddilê ku dike adil, araftu sebeb el-cerhî ve lem evî merivî berê awa awa muamelê wî hebûn ve tabe mînhu jê tobe kiriye ve aslehe dabe merivkî baş qeddeme qewlehu ala qewlil carih quddime qewlehu ala qewlil carih. Ev bêje awa tewbe kiriye û musaleha û filan ew ê li ser qewlê yê ku dibê awa van xisleta tê de hebûne ê bê teqdîmkirinê wa bê tewbe çimkî tewbe piştî wê xerab bûye. Wel asle qewlê asle ennehu la yekfî fî te'dîlî qewlul muddaa aleyhî ve adl ve qed xelata. Bila temam Evî şadê we berê adil bû hema ana xeletê di heqê min de bû. Ev ya nabe. Çimkî şadeyî eleyî de. Çawa min fehm nekir xwe. Me got kî wen asa ennehu la yekfî fî te'dîlî qewlul muddaa eleyhî ê ku dawa lê tê kirinê gotina wî huwe edlun ve xelete fî şehadetî eleyye. Mena. La wele vî mêrikî ama merivkî adil ku şadeyî raşid a, ama di vê neqtê de ku şadeyî li eleyê min de zef rast Ha. a. Vê gotina wî yeterlî nîne çimkî şadeyî li eleyê. Mena. Eya neyartî ye ya. Eh. Feqîle yekfî fî heqî di heqê wî de jî kafî ye. Yanî ku bê di heqê wî de muddaa eleyî bê şewke efendî vî merivî a nika darawa dike. Wê gavê ew mercê edaletê derdikeve. Belê. Esabekum Allahu xeyran kesîra. Bes e îro.